Diba kaham sentabuk practice khailai tongo sererangno bisare ni bagai sini Germany kaste delegate phainai amni bagai se practice khari tongoi ko practice khailai tongo na haraji ko yanga aisa sa yango ni ko practice khari tango sererangno ko maka aisa ko baksa kam sabayo ini keleng suka school pai femani yagulo ko hati roklai akunai nongna hati klai ma punung malia songma sini se songma ni te ko motini tok bukur tuwi tok bukur mak tham tuwi klai leng suka klai ma tabui ko songoi tongo tabao se songo tini momui no sana ni bagai serero ekdom khatom khajakai na singlai ang nongno se rok sama punugane borok sapru borok no tok ya thegrok togya thegrok tongo togya thegrok sapurang nongno phunugane borok samani no igoma kai mai khuri tongo cherong bagai mai cherna bagai cherong no iko cherok phaya ko asok phaya ko bong bagai mai khuri mai thanda khari toni oi ko mui mun mai mani yagulo iko serero tabo borok mai chalai tongo tabo mai chalai tongo iko borok muida thoka kakai sai phunungla kaisa kakai sai phunungla thura thoka kakai bahaingkha 이렇게 가졌습니다. 그럼 콜라부터 따라볼까요? 한번. 조금만 하래. 아니야, 부르게. 또 그래. 너무. 가라시래. 맞네. 되게 싫어야 돼. 뼈 나온 것도 있는 거. 잘랐어. 오케이.